Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala, wa ala wa wa man walah wa ba'd. Para pemirsa sekalian yang muliakan Allah subhanahu wa ta'ala, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melewati tahun yang begitu berat, tahun di mana ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditinggal wafat oleh dua sosok yang sangat memiliki peran besar dalam dakwah beliau. Yang pertama adalah paman beliau Abu Talib dan yang kedua adalah wafatnya istri tercinta beliau yaitu Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha wa ardhaha berat dan seakan-akan Rasulullah kehilangan arah tidak ada pijakan dan tidak ada sandaran karena kedua nama ini yang selalu berada di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan inilah yang menjadi sebuah tantangan Rasulullah SAW Ketika para ulama menyebutnya sebagai amul Huzn, tahun kesedihan Tetapi di balik tantangan dakwah itu Ketika diuji dengan hilangnya dua sosok Yaitu yang pertama paman, yang kedua adalah istri tercintanya Seorang muslimah yang tangguh Khadijah binti Khuwailid Seakan-akan Allah berpesan kepada kekasihnya Muhammad SAW tidak ada sanad, tidak ada sandaran, tidak ada tempat untuk bersandar bagi Muhammad Muhammad kecuali pada diriku. Sehingga terjadilah sebuah peristiwa yang terjadi di bulan Rajab. Peristiwa yang dahsyat yang luar biasa yaitu Al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra perjalanan malam beliau dari kota Mekah menuju Baitul Maqdis dan Al-Mi'raj bagaimana ketika Allah mengangkatnya membawanya ke Sidratul Muntaha, peristiwa ini kalau kita pandang hanya dari segi lembaran sejarah mungkin menjadi suatu hal yang kisah biasa. Tetapi yang harus dipahami dan harus diwaspadai adalah jangan sampai kita manusia akhir zaman, putra-putri kita, anak keturunan kita memandang bahwasanya peristiwa ini hanya sekedar kisah. Bahkan bisa jadi disebut fiktif padahal hasyalillah ini bukanlah sebuah kisah fiktif tetapi ini adalah satu mukjizat yang Allah tampakkan kepada baginda Rasulullah SAW tetapi salah satu pelajaran yang penting adalah ketika Rasulullah mena merasakan lara sakit yang luar biasa Allah gantikan dengan sebuah peristiwa ini yang uniknya Rasulullah pun saat itu masih bertanya-tanya tentang kejadian yang begitu dahsyatnya kalaulah Abu Jahal hari itu sepulangnya Rasulullah daripada Isra dan Mi'raj kemudian Abu Jahal meledek menghina nyinyir bahkan membuli Rasulullah karena keajaiban mukjizat yang terjadi itu Rasulullah pun di awal mengatakan bagaimana dahsyatnya Allah memperjalankan dirinya dan itulah keimanan ma kunta mal iman ma kunta mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasya ketika Rasulullah tidak tahu dirinya akan menjadi orang yang terpilih untuk melakukan peristiwa Isra dan Mi'raj itu tetapi sepulang dari itu Ada sebuah hiburan yang dahsyatnya luar biasa. Pelipur lara yang luar biasa ketika Rasulullah SAW dengan keimanan yang meyakini ini adalah hak, ini adalah kebenaran. Tetapi apa yang kemudian terjadi? Peristiwa Islam Mi'raj itu membelah, menunjukkan betapa dahsyatnya keimanan. Di saat Abu Jahal yang kala itu menemukan Sayyidina Rasulullah SAW duduk bersandar di salah satu bagian dari Kaabah, Rasulullah menggambarkan, "Itu hari Abu Jahal nampak seperti orang yang sangat bersimpati. Dia menyapanya dengan baik hati, kata-kata yang lembut, dan disitulah Rasulullah yang memiliki sifat yang mulia, memiliki semangat untuk menjelaskan apa yang beliau alami di malam hari dari Islam. Dengan harapan Abu Jahal bisa jadi, itulah saatnya untuk memeluk Islam. Tapi ternyata tidak. Abu Jahal justru mencemooh, memaki-maki, bahkan me membuli." Apa yang dikatakan Rasulullah SAW? Sempat ia panggil semua penduduk Mekah dikumpulkan dengan sambil mengatakan bahwasanya bisa jadi ini adalah kesempatan bagi Rasulullah untuk mendakwahi penduduk Mekah. Tapi ternyata tidak. Ejekan demi ejekan kemudian datang, tetapi itu adalah sisi gelap daripada penduduk Mekah yang takabur, sombong untuk tidak mau menerima ajakan dan penjelasan dari Rasulullah SAW. Tapi ingat ma'asyirul hadirin Pelajaran dari kisah Isra dan Mi'raj adalah Lahir sebuah gelar Yang disematkan sampai detik ini tidak pernah berubah Yang Allah berikan kepada seorang manusia yang mulia Yang bernama Abu Bakar Ketika diberikan gelar As-Siddiq Di atas peristiwa itulah Abu Bakar dikenang dan dikenal Sebagai seorang yang mempercayai sebuah peristiwa yang tidak bahkan sulit diterima oleh akal Biasa Tetapi Abu Bakar dengan dengan tanpa getar Dengan penuh keyakinan mengatakan Wallahi law qala aqtar min thalikla soddaktuhu Kalaulah Muhammad mengatakan Hal yang lebih daripada itu Aku masih akan mempercayainya Itulah keimanan Bagaimana Isra dan Mi'rad memberikan pesan kepada kita Bukan hanya sebuah peringatan biasa Bukan hanya sebuah peristiwa biasa Bahkan kita yang tidak mengalaminya Kondisi hari ini Jangan sampai menimbulkan keraguan bahwasanya apa yang dialami oleh Baginda Rasulullah SAW adalah sebuah kejadian dan peristiwa yang nyata. Dan dari sinilah kita belajar bahwasanya kekuatan seorang hamba dari iman yang diwariskan, daripada Sayyidina Rasulullah SAW, dan dari Surah ini kita belajar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pintu keberkahan bagi umat Muhammad SAW dengan mengambil pelajaran dari jutaan kisah. yang kita temukan dari kisah Al-Isra wal Mi'raj. Sampai berjumpa di episod yang akan datang. Kurang lebihnya mohon maaf. Wala hum minkum wasalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.